Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan kali ini saya akan mereview obat OBH Kombi Anak. Apa saja khasiat dan manfaatnya? Bagi kalian yang baru bergabung, langsung saja klik subscribe untuk mendapatkan postingan terbaru dari channel ini yang pastinya bermanfaat untuk kalian semua. Subscribe sekarang, subscribe itu gratis dan Anda akan mendapatkan wawasan tambahan tentang kosmetik, obat-obatan, kecantikan, kesehatan, dan lain sebagainya. Simak videonya setelah yang lewat ini. Teman-teman semuanya, OBH Kombi Anak ini sudah banyak yang tahu karena juga sering masuk iklan televisi. Dan di sini saya review yang ukuran 60 ml. Kemudian di dusnya juga sudah terdapat keterangan OBH Kombi Anak. OBH Kombi Anak batuk plus flu. Ini kandungannya OBH paracetamol, pseudoephedrine, HCl, chlorpheniramine, maleat. Dan rasanya rasa jeruk. Karena biasanya kalau obat buat anak-anak itu ditambahin rasa jeruk atau anggur atau juga stroberi. Dan pastinya ada rasa manisnya agar si anak itu menyukai dan juga mau minum obat tersebut. Kemudian di sini sudah terdapat keterangan lengkap yaitu cara kerja obat bekerja sebagai ekspektoran atau membantu mengeluarkan dahak. Jadi ini bisa juga untuk mengeluarkan dahak. Antisitamin, antihistamin atau mengurangi gejala alergi, analgesik, antipiretik, menurunkan panas demam dan meredakan sakit kepala dan dekongostan hidung atau melonggarkan saluran pernapasan. Jadi bisa juga untuk melonggarkan saluran pernapasan pada anak dan juga melonggarkan hidung itu biasanya tersumbat. Anda bisa mengobatinya dengan menggunakan OBH Kombi Anak ini. Kemudian teman-teman semuanya indikasi untuk meredakan batuk yang disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin. Jadi sudah sangat jelas sekali yaitu OBH Kombi Anak ini manfaat dan kegunaan yaitu untuk meredakan batuk yang disertai gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan juga bersin-bersin. Nah, jadi apabila Anda itu memiliki anak yang sedang terserang batuk, pilek, flu, demam juga, Anda bisa mengobatinya dengan menggunakan OBH Kombi Anak ini. Kemudian di sini juga terdapat peringatan tidak dianjurkan digunakan pada anak usia di bawah 2 tahun atau wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter. Jadi tidak disarankan untuk anak yang masih berusia di bawah 2 tahun ya, kecuali ada petunjuk dokter biasanya itu dosisnya dikurangi. Nah, untuk takarannya Anda bisa menggunakan ditutupnya ini biasanya pakai sendok, kali ini sudah menggunakan seperti gelas ya. Jadi di sini ada ukuran 5 ml, 10 ml dan 15 ml. Dan ini diperuntukkan untuk anak-anak. Kalau untuk dewasa dosisnya kurang mumpuni. Kemudian bagaimana cara penggunaannya? Sudah terdapat keterangan juga di dusnya aturan pakai umur 2-5 tahun sehari 3 kali 5 ml. Jadi untuk usia 2-5 tahun itu sehari diminum 3 kali, sekali minum 5 ml. Dan di sini juga sudah ada takaran atau ukurannya. Itu garis yang paling bawah itu isinya 5 ml. Kemudian untuk usia 6-12 tahun sehari 3 kali, sekali minum 10 ml. Jadi 2 kalinya ya. Untuk sekali minumnya itu 10 ml di garis kedua dan dilakukan sehari 3 kali teman-teman. Jadi teman-teman semuanya, apabila Anda memiliki anak yang sedang mengalami batuk atau demam dan juga pilek, Anda bisa menggunakan atau mengobatinya dengan OBH Kombi Anak ini. Anda cukup membelinya saja di toko apotek atau juga toko obat terdekat wilayah Anda. Demikian yang saya bahas kali ini, semoga bermanfaat. Bagi yang belum subscribe, langsung saja klik subscribe, sertakan like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Saya ucapkan terima kasih.